Şimdi Orhan Bey iyileşmezse post gayrı Alaaddin Bey'in hakkıdır, öyle değil mi? Bugün hesap günü olacak Birik. Beylik sadece cenk meydanında olmak değildir. Karanlıklara gark olmayacaksın. Gün yüzüne de çıkacaksın. İnsan hiç kendinden küçüğe boyun eğer mi? Deniz görmemiş bir çobanın ardında durmaya. Ne ikna etti seni? Naiman topraklarımıza yaklaşık 40 bin nökerle gelir. Eğer benim dediğimi yapmazsanız bu cennet yolumuzu cehenneme çevirecekler. Mağlubiyet kaçınılmaz olacak. Yeter. Gayrı bu orduya dahil değilsin. Hele hele söz hakkın bile yoktur. Naiman sizin kellelerinizden kule yapacak. Aha bu da son sözümdür. Bir atlı geliyor. Sen kimsin? Sizlerin sonu. Nayman. Komutanınız gelsin. Ben zaten buradayım. Kes kadın. Osman'dan bahsediyorum. Bizi savaştan men ettiler. Her halk 10 nökeri biçmeden düşmeyecek.